Assalamu alaikum. Gura koumore, gura Ruáingga koumore, gura zatire yián hoitá samor. Añárar nojuwan ókkolólla, añárar mujahid ókkolólla, añárar komandar ókkolólla beggúne dua goró. Besara ain moidanor mazé bicí urusul zasé kélar kafer loi, lok fuk kafer loi, jahannami kafer loi, zobordos kélar, janor zasé, lole oinle kélar, zobordos soler. Mui onoráre yián aros gorómor, beca beci duar aros. Mui ere pebar Urdur mazé leikkóm, pebar yián agura share gorí faribá. Mui onoráre zobane nohoim, mui zagar namo nohoim. Allar waste ze hono duniyait, ze hono zagat, ze tará modot gorór, hítara modotor mazé fori táko. Iín zobinor koum, zobinor meçi, zobinor mujahid, zobinor zati, zobinor fous, komandar fous beggín ar kemor mazé boi táikko. Ze dun nojuwan asó, onorátti zobinor furani nái, meçir furani nái, azadir furani nái, koumiyotor furani no táito tákile tuáñra zatiyo no, koumo no, hono kessú no. Tuáñra bana rifuzi kemor mazé, tuáñra rifuzi manúic boniba de. Yián mani liyo. Maiye fuain biyai de óile rifuzi kemor mazé, ze dun nojuwan asó, zobin hásil goríbolla, azadi hásil goríbolla, zobin dohól goríbolla, meçi dohól goríbolla. Tuñí ammáde foidaic ói dile tuñí bordac gorí tái no faribá, hámaká foósor fúañti sáñti ówa foribó. Hámaká foósor fúañti meçi za foribó. Duror gín, baáror decor gín no aái no farer. Tuáñra odot. Tái né? Zeéne faro héene zobinor bútore góli zobin hásil goró. Buijjó né? Mui beggúnor ekkán aros, beggúne ekká dua goró. Nizor fósolla, nizor mujahidolla, nizor zatilla, nizor Rohingya Salvation Armylla, nizor kúnolla, nizor azadilla, nizor janolla, nizor hefazotolla, nizor dinolla dua goró. Mui yián mon onurot tuáñrare. Mui Urdur mazé leikkám, beci kaháni ókkol leikkám. Pebar yián agagura, Facebook, Twitter agagura share gorí faribá. Yátok duniyar musolman jahannami kafer loi zobordos kélar, janor zasé, lole oinle kélar, zobordos soler. Mui onoráre yián aros gorómor, beca beci duar aros. Mui ere pebar Urdur mazé leikkóm, pebar yián agagura share gorí faribá. Mui onoráre zobane nohoim, mui zagar namo nohoim. Allar waste ze hono duniyait, ze hono zagat, ze tará modot gorór, hítara modotor mazé fori táko. Iín zobinor koum, zobinor meçi, zobinor mujahid, zobinor zati, zobinor fous, komandar fous beggín ar kemor mazé boi táikko. Ze dun nojuwan asó, onorátti zobinor furani nái, meçir furani nái, azadir furani nái, koumiyotor furani no táito tákile tuáñra zatiyo no, koumo no, hono kessú no. Tuáñra bana rifuzi kemor mazé, tuáñra rifuzi manúic boniba de. Yián mani liyo. Maiye fuain biyai de óile rifuzi kemor mazé, ze dun nojuwan asó, zobin hásil goríbolla, azadi hásil goríbolla, zobin dohól goríbolla, meçi dohól goríbolla. Tuñí ammáde foidaic ói dile tuñí bordac gorí tái no faribá, hámaká foósor fúañti sáñti ówa foribó. Hámaká foósor fúañti meçi za foribó. Duror gín, baáror decor gín no aái no farer. Tuáñra odot. Tái né? Zeéne faro héene zobinor bútore góli zobin hásil goró. Buijjó né? Mui beggúnor ekkán aros, beggúne ekká dua goró. Nizor fósolla, nizor mujahidolla, nizor zatilla, nizor Rohingya Salvation Armylla, nizor kúnolla, nizor azadilla, nizor janolla, nizor hefazotolla, nizor dinolla dua goró. Mui yián mon onurot tuáñrare. Mui Urdur mazé leikkám, beci kaháni ókkol leikkám. Pebar yián agagura, Facebook, Twitter agagura share gorí faribá. Yátok duniyar musolman. Hotá hoito no saide, zate hotá hoibolla zate ekkán gorí mojbur gorábo. Onora iín buzí goródde né naki no buzí goródde mui to kessú hoi no farom. Iín hoóñttiyar furan kaháni hodún añáráre ítara loiddom mazé nayaka uggúa kuzuli, military torofottí ítara loiddor uggúa kuzuli tará sugrí banai. Nayaka Cui Mongore zasé loiddom mazé hodún Rohingyar babote hotá hoiyé. Híyanor mazé tará zatiye, tará koume me made naik gorí asé, saiyíder zasé Rohingyare saport no gorí diri. Te íte yián hoibó diri loiddor faisala liyadde Rohingya hodún ere nai, Rohingya hodún ere no, Rohingya e decót no, héen hoiyé diri ebba héndilla dóro no ya, osubida ki asé? Te hín 2012-or mamela hodún, ze tarikor mazé añáráre 2012-or mazé Aikkafor mazé maijjé, Híyattor mazé ítara hín cúru goijjé. Híyattor mazé Mabata gain, military gain, government accíl. Ítara fúfong gorí ate taré loiddor mazé nayaka banaiyé. Ín yar mabala to no, ín beggúne fúinno to, beggúne deikké to. Híyattor mazé U Shwe Maung, añárar Butidongor U Shwe Maung ere decór bútore loiddor mazé accíl to. Ín añárattú furasá monot asé, ín kaháni lamba. Te híinore ehón tuáñra aní adde amotto midiyar mazé hotá taskara gorí, kiyólla goródde more ekkán gorí honikka zuab diba né? Mui hás gorí Abul Kasim báiyore fusár lomodde. Ín godin kiyólla goródde? Ínor mana ki? Ínor notija niyolibó de ki? Koumore ínore, furan zinis ínore aní buzái di, koumore fáisala goríba de ki? Koumore fáisala goríba de ki? Koume fáisala goríbo de ki? Koumolla faida óibo de ki? Ar koumolla ói zaibo de ki? Te furan zinis ín godin tulí ate amotto koumor matár mazé godin tension gorai don. Tóile boddila mabala ókkol gorón. Ín te giyói. Tensing zonor fore Aung San Suu Kyi aiccé, Aung San Suu Kyi kanun udda teng gorí félaiye, yá baade Min Aung Hlaing aiccé. Sóna ekop. Mui tuáñrare hoitó samodde. Tuáñra endilla bái ham hodún, bái zinis hodún tulí aní koumor monti aiyadde midiya loi taskara gorí koumore buzái don. To tuáñr faida ki, koumor faida ki óibo? Tóile loiddor mazé híte hoiyé de híyan, video, furan video híyan tulí ainné de, añárattú, añárar Butidongor U Shwe Maung sáf yó zase hodún, U Shwe Maung zase hodún taskara goijjé furan hotáre video híyan tulí ainné, añára lot faiyí. Maincé like udda no gorér. Buijjó né, 17 gorér, maincé like goijjé de uggwá, tuáñr uggwá MP ókkol accíl de, yó hotá hoódde. Americanor parliamentotte hoil de. Mogor hotá cúndor hoiyé, hotá hono hóraf no, mane, yar ta belung, bata bonzum ore thairanda lumi ókkolore añárar asé, nengeti bair gorí di de híyanor babote, hondilla gorí bair gorí di híyanor babote, hotá cúndor hoiyé híyanor mazé. U Shwe Maung hoiyé de híyanot Americanor parliamentor hínti, athá loiddor hínti. Tarfore asé ite nayaka U Shwe Maung atir ite Borma ite military general accíl. Military general ottú híntare hínti loi, loiddor mazé loi zaibo. Agra di de, loiddor mazé me goijjé de ere Rohingyalla buli, hítara zati beggúne loiddor mazé fas goijjé de ki, híyan ayat de asé, Rohingya hoddé híyan asé, nai de híyan híte hunai de diri. Héng hoiyé diri. To híyanore eto bosór baade amotto tulí aní híyanore amotto taskara gorí koumor monti anon. Tóile añárattú ham nai de noni beggúlattú, ehón imikkattú. To ainno hono osubida nai. Taskara gorí híyan anore ate tuáñrar koumore buzai donor mana ki? Hunai donor mana ki? To ehón hoilum fán, Tensing or zobanat mazé ai goijjíl de zinis hodún Tensing giyói. Tensing zonor baade Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi giyói. Aung San Suu Kyi zonor baade military ana kuk goijjé, híya 5 bosór giyói. Ehón bóut góror atin, howán sit giyói, zonor baade aziya 10-12 bosór, 13 bosór ói zargói. Hé zinis ehón monti tulí aní, híyanor notija ki buijjó de, ki deikkó de, mui gura koum tiyare fusár lomor. Ki niyolibó de, ki deikkó de? Ki Rohingyare híte hoiyé de híyan, Rohingya nai, Rohingya ere bútore kiccú no, Rohingya asé, loiddor fáisala loi Rohingyare zuab di diri. To zinis híyanor uore híyattor mazé Rohingyare ki niyalai no hoó de né, Rohingyare ki no mare de né, Rohingyare ki no gore de hono ekkán sita asé de né? Beggín gorí félaiye to. Beggín gorí félanor baade yó híte híyattor mazé Rohingyare 2012 mazé mari, 2016 mazé mari, híte híyan hoiyé, hoónor fore asé, here Kofi Annanor hotá de no buzé mor mui. Kofi Annan komisonor hotá. Hé, Kofi Annan komisonor hotá de mui agura no funom. Ate ne. Te híte loiddor mazé bonnil dottor mazé yá Kofi Annan komison no accíl to. Hotá yían aiyé to atin. Hé? Te Tensing zaigói baade híte loiddor mazé parliamentor mazé amotto Aung San Suu Kyi accíl de yá Kofi Annan komison accíl de na. Mane, tóile ehón hotá edde, video híyan aní koumor monti fúnanor mana ki? Buzai donor mana ki? Rohingyalla faida hoó dóribo, luksán hoó dóribo? Híte uggwá furan zinis, furan hotár mazé hín giyói, beggín goli. Duwa tamata soli giyói. Duwa tamata soli zonor baade yó, ehón Min Aung Hlaing e 5 bosór, ehón Min Aung Hlaing sai anar bútore hókumot gorér. Sai anar bútore hókumot gorér. Hókumot gorér de hér baade yó ehón híte ammatte zinis yián tuli ane, añárar monti ane koumore buzái den hoddé yián. E furan zinis kudun tuli ane, koumor matár modde kudun confuse. Waiza ki? Walla, mui de kessú no buzómor. Mui de kessú no buzómor iín. Iín mana ki? Kiyólla fúna foredde video yián? Ruáingar nam dóijje de Ruáinga nái hoiyé de yián né? Tóile ehón beggíne óde Ruáinga nái héen goittó né? Híte tikala fúa forer? Ehón óde beggín hoór, añára fight goríttó social mediat. Zuab dittó. Beggínore zuab dittó né social mediar mazé? Ehón hoór, yián de zindigi bór hoór tákibo. Te hotá hodún aniyá de social mediar mazé tuáñra koumore dahór, ammatte buzái dór, zinis ín liyá de aniyá de gurubor mazé toskara goró, toskara nái de no niya Ruáingar tiya. E zinis ín aniyá de kala hana behazar hodún toskara e gorá kala forer, fúna e kala forer. Ki añárar nam ar de ki niyalai no de de? Ki añárar ki Ruáinga hoóñtte asé héen hoiyé de ítara, ehón ki asé héen hoódde né? Hé? Nayeka woi cumang híte zase luaidde boi nile híte military te aiyé de luaidde boicí diri. Tuáñra tarikor mazé só sai, channel goli só sai, mari só sai, fusalo só sai maincótti. La hawla wala quwwata illa billah. Iín kodún kalla duniyar mazé social mediar mazé enkalla gora forer modde kessú buzi no farim iín. Iín kiyólla fúna foredde? Honó taluk no gorér. Zobin loi, meri loi, tará luaidde mazé hotá hoó loi, Ruáinga loi, honó taluk uddá no gorér. Honó suc nai, honó kessú nai. Ruáingare maijjé né maijjé, kinara boza félai né, Ruáingalla kes goijjé né furai giyói. Ruáingalla gom ham gorí adde, monti hono hono activity asé, hí gom ham gorí monti aiyó. Freedom fighter asé, lorai goró furai giyói. Modot goró, modot goró, ar kessú nai.